En málið fjallar í stundum málum það að hvort að heimil setjum Íbúðalánasjóð að krefja þau hjónum allan heildar landtöku kostnað af láni sem þau tóku hjá sjóðum árið 2003. Nú, þetta mál það var lagt fram í Héraðsdómi þann 18. október síðastliðinn og hefur mér svolítið falið að segja nokkur orðum málsóknuna auk þess að stikla á helstu atriðum á efni stefnunar sem lögðum að fram. Nú fyrir hönd Íbúðalánasjóðs þá er það ríkislögmaður sem rekur málið og hann mun síðan skila greinargerð í málinu þann 13. desember næstkomandi. Og af þeim sökum og það sem ekki er búið að flytja málið og heldur ekki komið niðurstaða að þá eru hendur mínar að nokkru bundnar hér í kvöld. Nú svona stórt mál, það ráði sér aðdraganda á haustmánu 2008 og það var sem aldrei fyrr. Í þessum samráðshópi var farið vítt og breytt sviðið og loks ákveðið að nálgast viðfangsefni í gegnum neytendalagalögin nr. 121 og 1994. Nú ástæða þess að nálgast þetta viðfangsefni í gegnum neytendalagalög var sú að með breytingu á þeim lögum sem átti sér stað á árið 2000 þá fjallu fasteignarlán undir neytendalagalög en hefði ekki verið þar áður. En fasteignalán þar sem málistýrnum var uppgöða að fjárhagrónu 6 miljónir tekið á árinu 2003 og stendur það í dag í 10 miljónum eftir 10 ára greiðslur. Og af þessum 10 miljónum sem lánið stendur í eru eftir tæpar 5 miljónir sem eru verðbætt. Nú aðalkraf okkar er sú að Íbúðalánasjóði sé ekki heimilt að krefjast greiðslu á neinum heildar kostnaði af láninu. Og þá er ég að tala allan kostnað, bæði vexti, verðbætur og annar kostnað. Þar sem brotnar hafi verið reglur neytendalánalaga og samningalaga upplýsingar heildar lántöku kostnað við töku lánsins. Þótt lánið hætti sér öðru leyti. Nú, til vara er gerð svo krafa að Íbúðalánasjóði sé ekki heimilt að krefjast greiðslu á verðbótum á grundvelli vísitölu neysluverðs en vextir haldi sér þar sem þeir voru fastir fyrir á lánum. Nú ástæða þessara krafna er sú að samkvæmt neytendalánalögum skal liggja fyrir við gerð lánsamnings upplýsingum heildarlántöku kostnað eins og ég sagði áðan. En það sem ekki var ljóst hverjar verðbæturnar yrðu á lánstímanum þá lafa engin heildar landtöku kostnaður einfalda fyrir. Nú eins og ég sagði hér áður, er markmið upplýsingargjafar í neytendalánalögum að koma í veg fyrir dulinn kostnað við landtökuna sem er grundvöllurinn í neytendalánalögum. Það er allur kostnaður að láninu sé upp á yfirborðinu. Og til að tryggja það að allur kostnaður sé fyrir hendi í upphafi láns og upp með lánstöku, þá þarf að liggja fyrir svokvöldu árunir hlutastala kostnar við lántökuna sem er prósentutala þess heildar lántöku kostnar sem greiða skala af láninu á hverju ári út lánstímanum.